Kia ora tātou. Kia ora. Kia ora. I'll start off with my whakapapa. Ko Takitimu te waka, ko Whakapūnake te maunga, ko Mangapoike te awa, ko Mangatahi te moana. Ko Te Poho o Tahu te wharenui, ko Tahu Pōtiki te tangata, ko Hamotara, ko Hamorangi te whaea, ko Ngā Tohorā Tokowhitu ngā kaitiaki, ko Iwitea te marae, ko Ngāti Kahungunu te iwi. Ko Honohono Tūru Apena Dana Robertson. Secondly, I would just like to thank Moana and Fiona for teaching, for your teaching and your aroha for me and my brothers. You have taught me a lot of things to do with te tikanga Māori and the stories behind it. Ki te mārama ahau ngā tamariki i tēnei wā, ki te whakamā rātou i te kōrero Māori. I taku whakaaro, ko au i tētahi tangata i te whakamā i te kōrero Māori ngā in front of most people. So that's why I think that kids these days should not be scared to speak te reo Māori. And that is what I learned throughout these 3 days I've been here, is to not be scared. So, ngā mihi aroha ki a kōrua, Moana and Fiona. Me koutou katoa, me tō koutou awhi i a mātou, me tō whakawhanaungatanga i a mātou, he aroha tino momona ki a koutou katoa. Nō reira, tēnā koutou katoa. Kia ora.